U crkvi Preobraženja Gospodnjoho u Šidze nedjeljova služba Boža počinje na 10, a na Viliju sanočne na 22 hodin. Po sanočnim po tradiciji šlizi i odhod do Ruskого domu na koljadovanje. U kulturno-prosvitnim društvu Đura Kižinčak za Viliju i Kračun tirvaju okremne aktivnosti. Členi novoformovanog Združenja ženog Marija porihtali za Viliju našo tradicijni jedla i okviceli salu. Za djeci porihtani jadlovec, slama, a počatok koljadovanja najaveni na 18 hodin. Najaveni i prihod hostov djecov zos Slovatskog kulturno-umetnickog društva Jednota i Horvatskog horodskog kulturnog društva Zošidu. Po sanočnim počinje u dome i koljadovanje za starših, a bude hrac orkestra društva. Po obiscog u Šidze po špivanju toho roku budu hodžić i členi djecinske dramske sekcije društva.